Шупашкарти Качков ячӗпе хисепленсе тӑракан пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче тренировка иртрӗ. Вӑл ахаль чухнехи пек мар ытти тренировкӑсенчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна ҫамрӑк кӗрешӳҫӗсем валли Токиора иртнӗ Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командин спортсменӗ, ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе Раҫҫей командин пайташӗ Сергей Козырев ирттерчӗ. Спортсмен ачасен ыйтӑвӗсене те хуравларӗ, кӗрешӳри чи кӑсӑклӑ техникӑпа паллаштарчӗ. Вот здесь, смотри, вот сюда. Вот здесь его вниз дерни. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Сергей Козырев 19 ҫулта ҫеҫ-ха. Спортсменӑн пухматӗнче ылтӑн, кӗмӗл медаль та пур. Иртнӗ эрнере Сергей Хусан хулинчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Чи вӑйлӑ спортсменсен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗнче вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн илме тивӗҫ пулнӑ. Юлашки 20 ҫулта Чӑваш Енри кӗрешӳҫӗсем Олимп вӑййисене хутшӑнайман. Сергей чи сумлӑ спорт вӑййисене кайма пултарни республика чысне ҫӗклеме пулӑшнӑ та. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗсемпе вӑл ҫамрӑк спортсменсене те паллаштарчӗ, ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Сергей Козырев пуриншӗн те тӗслӗх. Пирӗн ентеш ҫавӑн пек сумлӑ ӑмӑртусенче хутшӑннӑшӑн савӑнатпӑр. Эпир ӑна ӑнӑҫу сунатпӑр. Паянхи тӗлпулу пуриншӗн те усӑллӑ пулчӗ. 19 ҫулти Сергей Козырев ҫамрӑк ӑрушӑн паха тӗслӗх. Халӗ спортсмен Раҫҫейре мала тухассишӗн иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Олимп вӑййисенче ҫӗнтересси.